Nze Buwande Anthony nga nze nkwasaganya ensonga z'amateeka mu kitongole kino ekya Busoga Consortium. Mukama yebazibwe. Amiina. Nze ninze Mirembe Esther Mumbedda, Station Manager wa NBS Radio, omwogezi wa Busoga Consortium for Development. Aweebwa ekitiibwa. Praise God. Praise God. Amen. My name is Simon Peter Akile. I'm the Chief Administrative Officer of Local District, where the chairman of the consortium comes from. Thank you. Mukama waffe yebazibwe. Amiina. Reverend Alex Frederick Mwidu, Mutambuze akagundi ako akazindaalo kajeere mabega. Ndi wano mu linnya lya Baba Omulabirizi wa Central Busoga Diocese, abayizi ali Mukono. Praise God. Amen. My name is Pastor Dr. Kajuraki, Aka akazindaalo kale. Bishop of the Seventh Adventist Church, Busoga, and I'm also a professor at Demo University. Excuse. Mayina n'eroboozi nze Bishop Munene Edward nga nkola obulabirizi mu makanisa ag'abalokole wansi wa National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches mu Busoga. Can we follow the order? Eh, eh, nsumba Baba Bishop, Yes. Mwesigwa, the instruction was we go behind like this and then Then last week, Nampaire akazinda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hakim Kanyere. Moses, ojjukira ekyalemeseza Moses to cross. My name is Wariko Osama. I work for UBC. Praise the Lord. My name is Kenneth Wamatwe, work with Bridge FM. Alamwisa Mulina Musengwa, nze Simon Mbago okuva e nnamawulire enkola ndi Busoga Today newspaper yabazinga Mungu. Mukama waffe yeebazibwe. Amayina ni nze Wako Andrew nga nkola 89.4 89 Smart FM. Mbalamusiza nnyo mu linnya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze Mufa Procopius, Orthodox Diocese of Jinja, Eastern Uganda. Senga Yegaza. Amiina. Amayina ninze Mwenda Emmanuel era consortium secretariat side ey'okusaba teekateeka okusaba aye era ndi chairman wa Busoga Revival Mission BRM nsumba e Bugiri ekkanisa yebeeta Town Revival Church era research Katonda nze director wa New Hope Nursery Primary School essomero erisinga okukola bulungi mu Busoga. Abakulu mbalamwisa ino mu linnya lya Musengwa waife ndeetebwa Father Chrysostom Golia nga mpeereza nga Vicar General mu Orthodox Diocese ey'Idinda era ne Buvanjuba bwa Uganda. Mwebale. Erinnya lya Musengwa ligulumizibwe. Nze Bishop Sylvester Kisitu owa Orthodox Diocese eya Jinja ne Eastern Uganda. Nsanyusa okubalaba. Nange nze Katende Ronald Kinene, omubaka Pulezidenti Luuka abalindiridde. Ninze Right Reverend Paul Hannington Ssuubi, omusumba omukulu ow'eisaza lya Busoga ey'Ebuvandhuba nkani East Busoga Diocese. Nsangira okubali. Nze Venerable Reverend Canon Richard Tony Musota, Ssabadikoni w'e Lwangosha mu bulabirizi obwa Busoga ey'e Buvandhuba. Mukama yebazibwe. Reverend Frederick Noah Kifuuse, musumba wa St. James Idinda, omubeezi, ate era nkiikirire baba ife omulabizi wa Busoga, ate chairperson wa Busoga Religious Council. Thank you. We are going to our agenda item number 4. And, which is address welcome remarks from the Director General of the Busoga Consortium for Development. Baba Katonda, Mwena, the RDC of Luuka District, which is also my district, together with your Chief Administrative Officer of Luuka District, members of the Secretariat of the Busoga Consortium, the members of the Fourth Estate, I want to say praise the Lord, all of you. Mukama mulungi kiseera kyonna. Ndi wamu, I'm greatly honored olunaku luno olwaleero to welcome all of you on this special day that we have waited for since the start of this year. The purpose why we are here is to launch the third edition of the Busoga Prayer Week. Nja kusaba nti munnamawulire you will come on the side because tyenda oyemere mu maiso ga ba baba. It's not ethical. Briefly, the Busoga Consortium for Development is a local government-led development initiative that was established in the year 2017, omwezi gwa April, n'ekigendererwa ekyo okukulembera enkulaakulana ya Busoga. It picks its mandate from the Constitution of the Republic of Uganda under Article 178, 171, subsection A, that gives a leeway to local governments to come together for the purpose of steering regional development. But it is also supported by the Local Government Act that also gives them omukisa okuyida likolaganire walala for the purpose of regional development. Today we are here, as earlier noted, olw'ekigendererwa ekyokulaunchinga the third edition of the Busoga Prayer Week. We have so far held 2 prayer weeks, with the first edition having been held in the year 2022, omwezi ogwa July, and the second edition was held last year, 2023, during the month of August, and the 2 editions were were very successful. I want therefore to thank you. I want therefore to thank you. Nenda okubebaza bababa mu Katonda who have been at the forefront of dedicating Busoga before the Lord and also leading the setting of a foundation, a strong foundation for the transformation of Busoga with the belief that God first and then the rest shall be able to follow smoothly. In the year 2020, we did launch the Busoga Development Agenda, a 10-year development framework for steering the socio-economic transformation of this sub-region of Busoga. Within that 10-year Busoga Development Agenda, we laid out 10 strategic pillars which were expected to steer, to guide Busoga's transformation to greatness. And pillar number 1 was on commercialization of agriculture. Okwiza ebyobulimi bya Busoga mu buntongi. The other pillar was on education. Of course, when you talk about agriculture, our country is mainly an agricultural country. And Busoga, historically, was defined as the food basket of Uganda. The story changed somewhere in the middle, but we are committed as a people and together with the steward, with your stewardship, Baba Mukatonda, to have this glory revived in agriculture during our time. The second is on education. While on my tour, paying courtesy on you, Baba Mukatonda, each one of you echoed the history of Busoga in terms of education. And part of why we are back to work together, we are reviving the cohesion that existed in Busoga and bring back the glory of God at the forefront of Busoga's transformation is to have the education glory eya Busoga revived. The other one is mineral development. We've had discoveries of minerals in Busoga in very huge deposits, very many of them. We would like to have them developed to the full benefit of the people of our sub-region. We do have okuzimba ebibuga byaife, human settlement and housing. Okuzimba ebibuga wamu n'engeri abantu baife gye babaamu as being key. We do have health, ebyobulamu. We believe that for a population to be productive and progressive, it must be healthy. And statistics diraze one of the reasons why regions perform bad is attributed to the health of the people of those regions. And surely, the indicators have clearly defined Busoga in terms of health. A malnourished population in the past, but these indicators are changing. From the 2 years back up to today, we've had a great improvement in terms of health. We've registered a great improvement in terms of education. We've had a great improvement in terms of Obwakyabazinga bwa Busoga, which is one of the pillars. We've had great improvement in terms of urbanization, which is one other pillar. We've had great improvement in all spheres. And therefore we believe that prayer is a key driver of development that when people come together, they pray they, and they think together, they are able to steer development and they are able to grow stronger in terms of cohesion and develop a common purpose for the development of that sub-region. We have tourism. When you talk about tourism, there is no region in this country that is endowed in terms of tourism, like Busoga. Busoga is highly gifted. And all that we need is to make sure that these resources are developed to the best of what we are able to, so that we can be able to reap from them, and among others. So this year, we gather here for the launch of the 2024 Busoga Prayer Week. Eri ku musingi, eri ku theme, with the theme of deepening regional cohesion as a foundation for sustainable household transformation. Deepening regional cohesion as a foundation for household transformation. There are two things key in that theme. One, deepening cohesion, and number two, sustainable household transformation. We believe that if those two are coherently handled, nti ebintu ebiri bwe bigemebwa awalala, Busoga erina kusobola okulumuka ku speed gye twetaaga okubona nti we are able to progress and attain the big vision, the bigger vision that we have as a sub-region. It is deepening regional cohesion as a foundation for household, for sustainable, sustainable, trans, sustainable household transformation. Ladies and gentlemen, there are a number of expectations as we commence this edition of the Busoga Prayer Week. But allow me just to give a recap of the previous edition of the Busoga Prayer Week. In 2023, we ran a week of prayer that was hinged on the theme of facilitating, of facilitating of facilitating cohesion among of, that was, it was hinged on the theme of enhancing cohesion among all the people of Busoga as a basis for strengthening of our institutions. The focus was on strengthening of the institutional framework of the Busoga Consortium, coherent with other institutions of Busoga, so that we can be able to deliver on the goals and targets that we have laid out. And during that prayer week, we had 7 days of prayer, and it was climaxed in Namayingo district that hosted the main regional prayers with the Prime Minister of the Republic of Uganda as the chief guest. I want to report to you that those prayers were not in vain. The key highlights of the success story behind those prayers was that, number one, Busoga political leadership, the coherentness oba obumu bw'abakulembeze baife aba Busoga was greatly deepened. Nti abakulembeze beeyongera okukolera awalala n'okwisanya. Part of what I'm talking about, you've been watching it as testimonies and the drive to rally people towards this. The third edition of Prayer Week is ongoing under the, still under the leadership of our political leaders. Number two, there is growing, a growing relationship between the clergy and the political leadership. In the Bible, it is clear that abakulembeze we baavanga Katonda, we baavanga ku bakabona, and they worked on their own, those nations were defeated. We are seeing a strong alignment of our political leadership, appreciating the role of the religious leaders in stewarding development and spiritual, first of all, spiritual growth, but also stewarding development. And I believe that's a great progress for our sub-region, as evidenced in the drive that is ongoing right now, where our leaders are calling on the people of Busoga to come and we pray together as a foundation for stewarding household transformation in this sub-region. Number three, strengthening of Obwakyabazinga bwa Busoga. We did pray that Baba Isebantu afune mama. Yes, I remember vividly, we did pray about it. And here we are in the month of November, on the 18th day. That was a glorious day in the history of Busoga. I think it deserves something, an applause from all of us. Busoga has not remained the same in terms of glory and honor. In the past, the esteem and the pride of Busoga is coming back. In the past, we've seen our children in the distant parts of the country, our children studying in different parts of the country, not being able to walk with pride and esteem and identify themselves as Basoga. You will recall just a few years back, abantu abaali okuyita Abasoga was a disgrace. Nga people, even within our public servants, associating with Busoga was a disgrace to many of them. Actually, others prefer to go and invest elsewhere. And if you ask them, their feedback would be, Busoga is not the right destiny for us to settle. But as I talk right now, many of our people, abaana Basoga, the children of Busoga, are coming back to settle and establish homes and invest in Busoga. So that is a very big progress. And this has happened over the last 2 years since we gathered in Iganga to repent and to reconcile and start off a new chapter for the growth of Busoga. We have started the implementation of the 10-year Busoga Development Agenda. And this year, we are implementing the third phase of that agenda. There are key special moments to remember about how far we've gone. The history of Busoga has been defined as one that greatly contributed to the development of this country. Jinja being the main industrial town, not only for Uganda, but for the East African region. We provided jobs, we influenced the development of this country. It is said that actually Busoga could lend even to the rest of the world, meaning that we had a very strong economy. We established collaborations with the nations, and this glory is once again back. Last year, no, this year, during the month of August, twaba ni Baba Isebantu, the Kyabazinga of Busoga, led a delegation, a high-level delegation to China, where Busoga became the first region in Africa and the first, uh, the first sub-region within Uganda to establish bilateral relations with a province in China. That province is actually a country of its own because it has a population of 43, between 43 to 45 million people, with a GDP per capita of 6,650. 6,000, over 6,000 over 6, in terms of GDP per capita. Our GDP is about 1,000 and something. So uh, we are back on the map in terms of the glory of Busoga and negotiating the great for ne negotiating for the future and the greatness of Busoga. A lot is happening. If I may go on, I can be able to describe, uh, uh, I can be able to go on and go on and go. And these achievements have happened mostly prominently during the last two years when Busoga chose to get back to God and focus uh, uh, on God first as we work. Because uh, it is written that the Lord shall bless the works of our hands, but we must work because God was a worker. Focusing prayer week uh, is going to run of this of the month of October up the 20th of the month of October. Uh, according to schedule, each and every day tujja kubaako ne, ne, eh, ne, we shall have a denomination being launched. We are localizing this NDP4 uh, within Busoga sub-region. As we do this, we believe that it is important for us to dedicate these plans before the Lord that we may be guided by God in the execution of these plans. Number two, we are praying, we are coming together to give thanks. We shall give thanks to God on how far, uh, thus far, the Lord has blessed us as Busoga. Because uh, the Lord rejoices in thanksgiving. And then number three, uh, number three, in the in or in, in line with, uh, with the preparations, during this meeting, the expectations of this meeting, we hope that by the end of this meeting, number one, we shall be able to develop consensus on the lead clergy for the main celebrations on the 20th of October uh, that are going to be held in Luuka district at the district ceremonial grounds. But number two, we hope that by the end of this meeting, uh, we shall be able to constitute, to nominate and constitute an organizing committee uh, that is going to be responsible for coordinating the arrangements of this prayer week. Uh, allow me to give extend a special thanks in absentia to, uh, to, to the first Deputy Prime Minister of Soga Kingdom, who led, uh, who steered us during the previous two prayer weeks, uh, enabling us to successfully hold those two uh, prayer weeks successfully. Number three, We hope that by the end of this meeting, we shall be able to set in place subcommittees that are going to support the execution or the coordination of the prayer week. Briefly, I did share with you the program of the prayer week, but briefly, just a recap. On Monday of the okwabalokole, on Saturday okwabalokole, on Saturday tujja kuba n'okusaba okwa seventh day wano ku mu Jinja, and then lastly tujja kuba n'okusaba okwida okusembayo okujja okutuleeta wali twena twena okujja okuberuuka. And kusaba okwo, His Excellency the President of the Republic of Uganda is expected to be the guest of honor ku kusaba okwo okujja okuba held. I want to thank you once again for listening to me, and I say all this for God and my country. Busoga okwisanya n'amaanyi. With those remarks, I now would like to invite the representative of the chairperson of the Interreligious Council, who is Bishop Naimane, to make a few remarks, and then we shall be addressed by our chief guest. I want to welcome Honorable Kisa Stephen, the Member of Parliament for Luuka South, who is here to represent the Minister for the Presidency, who is currently out of the country, but she is with us here in spirit. Honorable, you're most welcome. Thank you. Mukama yeebazibwe. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Mukama yeebazibwe nnyo. Ah, bakaire baife, ate nga nomuli leta wange omulabizi wa East Busoga, babishops abali wano bomunikiza ed'endawulo, abantu ab'ebitiibwa kuva mu nsonda dha Busoga yona yona, mukwano gwaife Vision Bearer ow'ensonga eno, mu liina lya lataife omulabizi wa Busoga, the Right Reverend Dr. Moses Samson Namena Mukembo, ate era the chairperson Busoga Interreligious Council, nenda kubaaniriza nze omwawule the Reverend Frederick Noah Kifuuse, olw'okwenda kwa Katonda the curate wa St. James Idinda. I'm now 1 year and 3 month old in Jinja. Praise the Lord. Bishop Munene ali kundeeza kuba navaayo ekamuli ku St. Mark omwaka ogwo naidde Idinda eno. Sebo, mwebale kundeera ekamuli eyo. Basebo ne banyabo, nenda kubaaniriza buli muntu bwe mba nga tukwogeire ku kitiibwa kyo, nenda kuba ni protocol observed. Lata ife omulabizi wa Busoga, bw'obanga obe tumufollowinga bulungi, munafu mu mubiri, mulwaire. Abise mu kulongoosebwa nga kwiragana nga kwiragana. Ate era takomye agho ni maama yeena yalwala inho yeena yalongosebwa. Maama mukyala omulabirizi wa Busoga. Obulamu bwe buti bulungi so mu bigambo bino mukwano gwange bwe ayogera n'akoba ati ensonga ya kusaba there is power in the prayer. So twenda kusiima kubanga okitwereyo bulungi tusabire Bishop wa Busoga munafu mu mubiri. So it was today kusaawa isatu dheene yankubira esimu yantuma ndidhe mu kifo kino okumukiikirira. Mukama yebazibwe. Bassebo ni banyabo.